Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV r torfóttu aijja así añí Muhammad Shakir Arkani. Onorar muúntu dui tin din fán házir ói no fari. Onorar kessú hotábattá loiyóre. Tóile yíanolla onorattú yían mazarot sai. Aijja kessú hotábattá hoiyúm. Hás gorí añárar zedún niki mozulum Rohingya bútore baáre asé, iín beggúnoré kessú buzái fari de, buzíbolla eddur gorí gorí hotábattá hoiyúm. Añárar Rohingya báiyain de kiyólla no buzér, ar buzíyoré kiyólla no buzér, yíanor kessú tockara goijjúm, onora báiyain de fúniba buli acá gorí. Tóile hon hotá hoiyúm buli hoilé, mor báiyain, yíantu aijja dui tin din fán ódde Bangladecór zobinor mazé ezzone ezzone marer haçer, tóile ezzone ezzone dóriyoré loizargói, Bangladecór hókumotoré atap lain goríyoré India dóri loizaiyóre maramari, dóradóri endilla óiye. Añárar Rohingya báiyain de aijjó foijjonto no buzér. Kiyólla no buzér yían añára hoi no fari. Añárar edún maa boinain de zulum háiye de yíanor dhoóñr dhoóñr dece, añárar 57 musolmanor dece eéng goríyoré matedde, eéng gorí hotábattá hoódde, ICYC r mazé. Eéng goríyoré añárar maa boinain loizai loizaiyóre interview ókkol lodde, onora sóke no dekón né, añárálla kessú ham goríbolla saádde yían onora no dekón né. Ar tóile edún báiyain, edún boinain, ine dhoóñr dhoóñr mitinor mazé kiyólla zai farer aijja? Óitto 2 bosór fán de zai no fare. Añárar Rohingyare zulum goitté goitté Bormar hókumote zaga nái fán endilla zulum gorí félaiye. Tóile aijja ziín niki dec bidecór mazé duñrer lidar hoi hoiyóre, iín kiyólla duñri faredde? Allaye rahámot goijjé, añárar Rohingyar bútottu 9 Oktoboror mazé, 25 Ogostor mazé añárar Rohingyar bútottu doñr suri loiyóre Bormar hókumot loiyóre mukabela de goijjé de tolla, añárar Rohingyattún endilla uggúa Arkan Rohingya Salvation Army asé de yían fura duniyaye hoi faijjé de tolla buli. Aijja añáráre Rohingya buli hoiyóre mani loiyé fura duniyaye, Arkanor musolman diya mani loiyé. Añárar Rohingyar bútottu endilla Arkan Rohingya Salvation Army asé de yían hoi fariyóre, zani fariyóre, buzí sintiyóre fura duniyaye mani loiyé de añárar Rohingya diya. Mor báiyain, zedún niki lidar buli hoiyóre mumosit tuaibólla duñror, mumosit no tuaileyó duñror, Allar waste duñrleyó duñror, koumor fikir loiyóre duñrleyó duñror, zedún báiyain boinain zai farer, hotábattá hoi farer, boi farer, har usila loi. Beggún añárar Rohingyar torfóttu ziba niki endilla Mariya party hókkor jomat uiththé, yíanolla buli fura duniyaye lidar siner, hotábattá hoiyé siner Rohingyar torfóttun. Mor bazi ól, onora aijja uite gom, uite hóraf, ite gom, uite hóraf. Ekkána gorí kosúr zodi faile mottor ene ite hóraf, ekkána gorí gom goille mottor ite gom. Aijja endilla no. Ze zentu faro entu. Ze zentu faro entu goró. Rohingyalla ham. Rohingyar hók. Ekkán góror mazé ziba niki murubbi asé, baf tók, maa tók, bái tók, ziba niki dhoóñr asé, íba murubbi, íba lidar. Añí onoráre yar ageyó mesejor mazé endilla hoilam, aijja yó hoidir. Fottí gór gór fottí zon lidar. Fottí góror mazé fottí zon lidar. Aijja ite buli, uite buli, ite dhoóñr buli, ite sóñço buli, hé no. Fottí góror mazé fottí zon lidar. Añárattún zeén niki hókkor jomat maribólla uiththé, dóribolla uiththé, mukabela goríbolla uiththé, íbar mazé añárattún sáti diya táa foribó, mukabela gorá táa foribó. Ar noóile añára honodinó no faijjúm. Mog Bormaye ki gorér? Plan goríyore, onora fottí din dehór, Fottí fúnor. Añára Rohingya ókkole íin loi fol ói giyói de. Moge marer, Bormare, Mog bagiye marer, dórer, añára íin loi fol ói giyói de. Mogor añárar gín loi añára fol no ói. Kiyólla fol no ói de? Añárattu gairot nái de tolla. Añárattu gairot nái de tolla. Mog bagiye kiyólla mari farer, añára ká mari no farir? Añára mari no farir de tuáñralla bóli. Zedún niki Rohingya asó, edúnolla bóli mari no farir de. Ene uggúa maille mottor hoóde endilla óiye, endilla óiye, endilla óiye. Tuáñrar fator bát hári loi zargói niki? ARSA ye mukabela goille, ARSAr nam dóille, hodún bái endottu fator bát fúrai zagói niki? Eé? Keéne de? Aijjó ká ettefak ettehad no de tuáñra. Tuáñrattu ki óiye? Ezzonore ezzone maror, ezzonore ezzone haçor, ezzonor beçire ezzone gola sibi mari felor, zar beçire te gola sibi mari felor. Añárar Rohingyar kemor mazé morotfuain ó beci, maiyafuain ó beci, itar bole ite hotá hoór, itar bole ite hotá hoór. Keéne de báiyain, tuáñrattún? Tuáñrattu háram hálal, yián tuáñrattu dilor mazé nái, foriso nái. Tuáñrare Allaye zehénor mazé yián no de, diyé no báiyain. Aññí fura Rohingya koumore hoiddé. Fura Rohingya koumore hoiddé, añára onoráttu zodi háram hálal zodi añáráttu zodi foórai zagói, añára honódino decór bacinda boni no faijjum. Fottí zon ar ezzonor háissa boni ónde. Ar ezzonor háisottú baáre zai no faijjum añára. Nizor bacinda boni no faijjum. Añáráttu zodi háram hálal zodi yián zodi forók gorí no faillé hámaka añára endilla tákim zibon bór. Añára sóiyi hamorore, sóiyi rastar mazé añára fottí ek Rohingya aái zaibálla bóli aññí acá gorí. Allaye toufik ó douk, fottí ek bái endore endilla añára Mog bagi zendilla niki marer, endilla añára yó fottí zon zon zaiyóre Bormar hókumot loiyóre mukabela gorí fari endilla. Añárar bái ende ziíne niki dec bidece duñri duñriyóre ham gorér, iín ó gorók. Añára Mariya Fáthi yó, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti, añára yó marat táki. Mog bagi ká maitto, Moge iín plan gorédde. Bormaye iín plan gorédde. Keén plan gorédde? Anoile só, plan gorér né no gorér. Militarir muúntu, Bormar hókumotor muúntu, Mogor fuainde zaiyóre bouta gari fare niki? Rakhine Times or dhor. Hé? Iín plan no niki? Onorár sukor mazé ki zala cót diyó niki? Onorár matár mazé ki gíla nai niki? Hé? Añára Rohingya bóle eddur bekuf ói giyói niki? Iín de añára no buzí. Añára no buzí de, kiyólla? Iín añára buzí de ham no de tolla. Honódin ói no fare. Sai añára ekkán gari boi. Bormar hókumote baza no dibo. Hámaka baza dibo. Aziya tuáñra Bormaye, Bormare Moge endilla gorí marer, eéñ gorér, Rasidong ot marer, Busidong ot marer, Mongdur mazé marer, iín tuáñra hoi zano de. Mogor hákikot zani no zano. Hákikot zanibólla aññí tuáñrare hotá yián hoitó saidde. Mog bagi zendilla niki plan goríyore, Rohingya loiyore plan goríyore, iín ham gorér, ham iínoré buzáibolla añára cesta gorí. Mogor loiyore añára milibólla, yián cesta añára no gorí. Háliya hodin message, hodin discussion goijjé, añárar murubbi ókkole. Mogor, Mog, Murung, Hindu, iín loiyore añárattú kiyólla, Rohingya loiyore miya foredde. Añárattú Rohingya loiyore Mog Borma, Hindu borgua loiyore, Mog loiyore añárattú miya no forer. Moge nize hoódde, Rohingya hoódde añárar decót nái. Yián hoiyé de onorá no fúno. Añára Rohingya así de ho bosóror, iín foijjonto añárattú itihasot asé. Ar añárar Rohingyaye hotók bosór, hotó cót bosór hókumot goijjé, hotó cót bosór rajniti goijjé, iín uddúa añárar Rohingyattú asé. Rohingya ká no táito. Étolla hoómodde mor bazi ól, onorá Allar waste Rohingya beggún ettefak ettehad óiyore, añára Mariya Fáthi boni zaigói, Haçoiya Fáthi boni zaigói, baáre baáre decór mazé, baár decór mazé, duuriyóre ham goróya fathi boni zaiyói. Sóiyi rastalla, sóiyi otónolla. Añáráttu zodi meçi zodi no táke, añára gór bañdiyum hoçé? Añáráttu hámaka agottú mari dóriyóre meçi lowa foribó. Thiañ gano zoraibó. Meçi tákile gór zurai faijjum. Gór zurai faille bou zurai faijjum. Bou zurai faille fuain zan zurai faijjum. Mor bazi ól, onora fottí ekzone agottú nizor meçi, nizor meçi nize ziyán niki hárile félaiye, yían añára loibolla fottí ekzone gour fikir acá ummot gorí, incálla añáráre Allaye hámaka añárár otón añáráre firai dibo. Onora fottí ek báinde endilla zodi añárár otónor fikir zodi goró de zodi óile, Allaye añárár acáre furai dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárár hóboror saiyóde yíanolla beci beci cúkuriya. Ar